Tikilluaritsi aningaasanik aqutseriaaseq, uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Ullumi takutilaarusuppassi qanoq igasarnersugut akikinnerutinniarlugu. Akikinnerunnarnani kisiat aamma inuunitsinnut stressernarpallaarniassanngimmat. Naluara ilissi qanoq innersusi, kisiat uanga stressernarivara eqqarsaatiginissaa aamma aalajangernissaa suna igassanerlugu. Ullumi ilaqutariiulluta ikioqatigiilluta igapallappugut. Taco wraps, qingalissuaq kalkunilerlugu. Uanitsut peberfrugtillu kissarsuukkut 30 minutter, 200 grader. Allat aamma naatitat ajunngivissapput. Taava immussualertarparput sennepililaarlugulu. Quinoalertarparput aamma, kisiat aamma qaqorteqqasut atorsinnaavarsi. Sapaatip akunneri tamaasa igasarpugut assigiinngitsunik qerititsivik arriitsumik ulikkaariartorlugu. Ajunngikkisi, tulliani tusass.